Attorney, how are you? Good morning. Good morning, Otto. Good morning. Uh, Ah. Anyway, sir, ano ang kuan mo sini? Paglantaw mo sini sa sining sitwasyon subong? no? Wagid man nga nagasuka, ano? Pero tingin ko nga na istorya na to, no? Edad niya, voluntary surrender. Posible kumadutlan yung sa kaso, hindi na mag-apply, no? Kahit pinagasto ng gobyerno, kinpangabudayan ng gobyerno, pero sila, no, nagagawa, no? According sa ito na pag-imbestiga, no? So, nagawa, sira man siya galing sa KOJC compound. Mhm. Naginutod din, no? Aha. Malapit. Attorney, sa messenger kami namon matawagan, attorney. Sige, pwede lang. Ari diri sa kuan sa akon na lang yung siro. Diri lang sa siro, sa akon kay para nga kay do ka kuan siya, ga feed out siya. Ara biyo kung basi masulod pa man lang si attorney. Basi mo sabat sa tawag kami sa imo kay sa messenger na lang ta malabay kay do ka puot gid sang signal ya kon sa cellphone. Ara na sir, kuan lang kay kisa ang internet connectivity kung kaisa na way man ni hindi bla stable law. Now, ang ila pamangkot naton kay attorney since nga nag-surrender man siya o kung nano man ang konsekwensya sa iya sining nga pagsungka. Pero ti ang kamaturan niya, husto ang findings o kung husto ya ang pulis Ha? Husto yang pulis sa ila sining intelligence network o kung intelligence nga nag-gather information. Nga ara gid man, no? Ara dira sa sulod sang compound sang KOJC si Pastor Apollo Kibuloy. Na amo nang realidad. Why, sir? Sige, kay do ka basi dira sa imo nga kwan, sa imo bla sa isad sir, sa iyasang studio, station abi gamiton mo. Kay ti nano ang matabo sini, no? Grabe mga na battery of lawyers ni Pastor Apollo Kibuloy. Now, diri tani mabalaan dayon ang huni sa aton gobyerno kay ti may mga aligasyon dito nagligad nga while gakandak sang operation ang PNP may mga putian kuno nga nakita to gato to sa sulod nga nagaupod sa PNP ti siling nila basi mga ini nga mga putian basi mga Amerikano ini nga nangin part sa mga bulig sa pulis. Kaya plano nila dalon sa Amerika si Pastor Apollo Kibuloy do mo na bala mga kuan ina mga pag-intindi kag perception sa tawo nga pwede man husto, pwede man hindi. Ilang tawon ta niya no kay kabalo ka sa sining nga sitwasyon mabudlay gini mo mas mayo niyang mabalaan tagid kung ano ang mangin labutan sini at the end of the day. No kay ti imagine na pila nang nagasto ka gobyerno tato, may sakitan na nga natabo, may kun ano na lang do kabudlay gino. Ano ini nagkalanabo subong man. Sir, Attorney Biloria, ara ka na sir sa piyakal linya. Yes, kamusta? Sulod Okay na. Loud and clear na. Wow, thank you, good. Ah, Kaya mo to din, no? Though, actually, base sa information man sa PNP, si KOJC leader, nag-surrender coming from KOJC compound man. No? aha. So, in short daw, last straw na to, nga he was given an ultimatum within 24 hours mo surrender. Otherwise, dugangan pagit sa PNP, persa niya. So, later on, madakpan giman siya ultimately, kaya giman siya sa compound utod mo. Mhm. Pero kung siguro advisement sa mga lawyers, better mag-voluntary surrender siya. To show later on, kung mag-file sila petition for bail, pasugtan siya kay Tio nag-surrender sa gani. No? Kay kung malagyogid man siya.
Okay. Kung magambal sa nga flight risk siya, ito nalagyo gid siya Naway, mas nalagyo despite may aeroplano siya, despite may helicopter siya. So, posible na nga mga legal nga mga taktika. Okay. O depende ina sa korte kung kagat siya tungod nga tigin pa spend mo na pila ka simana ang pulis pag ka nag-surrender. No, Okay. so nagastuhan. Hindi na sa makonsider gid nga mitigating circumstance of voluntary surrender, unlike sang inatawag ba lang nga bago lang nagawa ang warrant of arrest, nabatian mo may kaso ka, nagpalapit ka voluntarious police nag-surrender, na? Igapati kabi nga way kaya sala inosente ka, so nag-surrender ka. But this time, this is no longer voluntary. In fact, ang pag-surrender niya na may no? May mga kondisyon na no? Ang matutuod siya na, nag-physically, no? Nagsungka siya, why question. But legally speaking, do hindi siya nga ga-expect kang mamitigar ang penalidad or pwede nila magamit nga kung in kaso magkinasuanay na nga nag-surrender siya. No? Okay. Basically, it was the result of a negotiation. No? Hindi iya voluntaryo, conditional in iyang surrender niya. No? Okay. Kaya hindi lang luyag ipagwaon ang matutuod ng istorya kay balo man kita siguro may part sa negotiation dara nga mapadakop na lang gid siya pero hindi na lang pagpagwaon nga mga kita mong PNP limitadong statement do may gag order ya nga hindi lang magambal nga alin sa KOJC compound o din sa nagalin no so in short somehow may gag order part ina sang I believe sang kondisyon sa pag-surrender niya. Miski magambal ang gobyerno nga wala nag-give-in sa surrender niya, ang pagsugat sa C-130 is a give-in. Di ba? Ang pagsugat sa C-130, ginsugat sa opisyal sa pugsod, may special treatment, kumbaga. Okay. No? Do hindi ni ordinaryo nga kriminal ang gindakop. No? Yes. Madinay gamitan mo resources tanan sa gobyerno para dakpon lang siya tapos masurrender siya kuno. Tapos gamitan mo pa si 130. For all we know, ang pag-surrender yung may condition pa naging pamangkot ang spokesperson din sa ibutang na detention facility. Way pananugid mangkot kung aircon, way mananugid. Posible ba si aircon So dili ni mabalaan, dili ni mabalaan nga mga kamaturan may malik man nagyapon di man naman tago sa PNP kagay okay nga kundi gid sa tuod yun mga kondisyones kay yatag siya but let's say kung mag-give in gid totally ang gobyerno siya ginapangayo but kabalo man kita nga gamay na lang gid na dakpa na giman to siya tani sa KOJC compound dali gid siya balbog lang nga tingwala lang basi pag magamit ta sa legal maneuvering sa aton magamit ta nga mga posible depensa pwede ta magamit nga mamitigaran ang penalidad or pwede ta magamit pag file ta petition for bail to prove nga wala kay nalagyo ara kalanda di ba pag surrender ikaw but for a mitigating circumstance to apply nga voluntary surrender dapat voluntary gid no kag dapat spontaneous hindi na nga nag-surrender ka because wala ka na iba na option but to make a surrender yes so legally speaking hindi man siya magbenepisyo gid kay Pastor Kibuloy but of course ginsabya lang niya ang panahon kaya nagpila na ka simana na tabo utod do bago siya surrender. So muna lang ang bal naton. Siguro he is already pushed against the wall. Why na sa isulan, surrender na lang siya And that's the only means. So i-exploit mo na lang, meaning tingwaan mo na lang gabito mo na lang opportunity ka makig-bargain. Diba? So in short, nag-bargain gid do not know kung ano gid exactly the bargain nga ginobra sang gobyerno nga nag-surrender siya pero for sure kapati kita nga nagipos lang ni the General Tory hindi sila kambal nga nag-surrender ni siya tungod way ni siya plagyuan di baging gamit siya ng oportunidad you expect tanong photo of say the LG secretary o today pagwain mo ng banks niya kasi tawag siya si Mr. Sundo mo
Tingani, ang lain pa kay Guo, tuno na balda na to siya, subong naman kung lali magsala pa ng stepping niya, ba si second strike na ning atubangon niya? Correct, damo na na balda actually utod na obra niya. Damo na ni siya nga blunder because ka-showbiz blaw. Correct. Diba? For example, ang operation should have been informed the public. Pag-surrender, gintago ninyong statement. Hasta subong way takabalo kung anong manner siyang kondisyon sa pag-surrender. Nga agid, kung ordinaryo, kag daw hapos lang mapapicturean nyo, di mapagawa nyo sa media. Basta ginayo ganito nga, pasuksukan to, mag-shot, gulpi lang ubahan, may mga, dapat may mga detention t-shirt na, di ba, custodial t-shirt. Why ganun na paggawa right away? So, sino naman ang blunder? No? Si DILG naman, of course, kasi siya naman nagbika-bika dito. Okay? Muna lang ang bal natin, basta luan na gani isang showbiz, too much politicking, tiyong pumuluyo, galingin ulo utod, no? Kung ano, gidlan sakto ang proseso, first di sa mga ordinaryo nga tao, madakpang gani. Kalabuso na yun. No? Tapos hindi pa pwede ka pa nagumas gani itsura kaya ginapauba pa. Diba kita ka na? Sa likod sa mga tarantado ng mga leader ta, dakpo ng mga ordinaryo nga tao, butang sa likod nila, kakason ka mas ka pa nagong, balo na, baran yung mas, pero kung manggaranon ka, hindi alis go, kung hindi makakas. Nila ipakita. Correct. So, hindi, tinunto. Is this a kind of leader like abalos ang inyong butuon, ito bala nakamuda. Pero kita, gali-aklag kita, kayo ginababoy kita bala. Correct. No? Notice nyo man, no? Ginababoy kita, kay may pinagpilian, no? May kuanggid, may biases. May mong basol, may mga kauturang kita nga nagkakaakig. Ngay sa aton, nagabulig, masikbuligay na lang tadari utod. Kay kung saligan talangit gobyerno tati mamudlo gid mata naton. Correct. Hindi gid mayad no pero sini nga amo na niga ka sensationalize nagasto ng gobyerno pila ka milyon tapos gaamo pa special offer. Hindi mayo tapos taguon mo pag information for what? Diba? Nataguon mo information sa publiko. Gingamit mong kwarta sa publiko para sa operation nyo tapos anay nga nadakpa na taguon yung mga information. In short, ilabhan ni anay utod na. Discuss anay nila kung paano dalon ang mga information. Pati ang kampo ni Kibuloy ng Tawabla magpiyong na ng baba. Magkulukipot na ng baba kay may mga or i-fine-tune nila, no? I-connect nila ang ilang narrative na hindi magtalang kumbaga single central messaging lang ng ila para at least to pariyogid no ang statement. Bottom line is naguyang na kwartang gobyerno nadakpan si Kibuloy whether nagambal sa physically nag-surrender siya nagwa naging nag-give in ang gobyerno sa iya despite sambal ni President Marcos na hindi magatag sang pribiliyo sa iya kundi and I believe what happened last night is show nga ang gobyerno ta nag-give in somehow sa demand ni Kibuloy. Okay. Patayan naton kung abusaran pagid sang DLG kag PNP ang ila otoridad sa paghatag sang manami nga pribiliyo kay Kibuloy. No? Kag hindi nila na mahimo gani sa ordinaryo nga pumuluyo. Hindi gani nila matratar ang ordinaryo nga pumuluyo, no? Nga may mga gilaligar nga kaso nga basta-basta lang nila piguson dira. Tapos imo nila kay Kibuloy, hindi na pwede, hindi na magpasugot ang pumuluyo utod, no? Correct. So, dapat this time, hindi na magkakalatabo, partisipar ng pumuluyo utod, no? Magkikbahin bala, no? Mga tingog-tingog na dagumat kumita nyo man. Hindi yung magtaguon kay nakaanad lang nga ton. Hindi ang gobyerno gada, ang kaanad ng mga leader nato nila, ang mga opisyalis kada, because they can get away with it. Tapos tampa na gid sa nahong but ang aton ginapangamuyo utod nga magwa ini nga kita tama no ang men on the ground no the General Tory nga budlay gid ya no?
ti ang mga taas babaw ya like JLG ti picture taking PNP chief ti picture taking Correct. diba? So amo gida no ara na sinagyan man na nila sa dalom no si General Marvel nagagi man na sa dalom pero bottom line tani maging hindi na sila magpulo pa picture Ah. Tuod man? Gusto na? Abudlay utod na kalaway na actually ako nag-react ko sina since last night. Amba ko may kuan gid mo, may plantsanay gini. Kay kung wala din plantsanay kag nagdalakpan o nagsurrender lang gid be, nilupok ni Jay ni ginawa ni siguro kabalo kay balo siya gadano una to nag-skill na takpan sa kibuloy. Sikat man sa gusto yun naman ituon ng kamera sa iya. Pero problema, why siya nagpagawa specific na pronouncement? Okay? Ang PNP spokesperson doon nagpitla man. Nga nagliga doon ko pitla na nga daan doon nagpitla na git. Hindi lagi siya kambal bala sang specifics. Dati siya gag order. Meaning ang JLG nagambal, wag mo na magsalita, ako lang. Kita mo nang kambal ni General Tory, doon na sa higher ups magsasalita sa mga tactical information. Si spokesperson man Pardo, nagambal man na hintay na lang natin si Secretary. Ano si Secretary? Diba? So the people deserve to know kung what really has happened and what will be the disposition of the PNP o sa atong gobyerno comparing sa disposition nila sa mga ordinaryong pumuluyo. And that is our role. No, sa citizen, ma-demand kita yung fair treatment to all. No, yes. Mula na iatol. Pero attorney, anong matabo siniman? Available ang mga cases sila tubang niya? May ara nga available, may ara nga hindi available. So sa mga hindi available, ang matabo na mga available, hindi hindi na sana magpiyansa, no? Hindi kayo kanugod mo lang na sa bayad niya. Nimo na nila, ang mga non-available offense, mapile sila petition for bail. Matingwa sila nga i-grant sa korteng piyansa nila. Samtang ginatubang yung kaso, then kung mag-grant ang bail sa mga non-available offenses, mapiyansa na siya para temporaryo makagawa siya samtang ginakaso. So base mo na mga bargaining na ginaistoryahan nila na hindi magupuner masyadong gobyerno sa iya pagpiyansa. Diba? Samtang ginahirang kaso niya. Kag hindi siya pag-ipadala to sa Amerika. Kaya budaya na sa mag-English, guro, idri lang siya. Ang point na may negosasyon gini nga dapat hindi nila pag-imuon kaya it would be a bad precedent. No, kaya kung mag-among mala nagali, kung may mga may dalakpon man nandim, nago, tatudo, tamaan ang budaya ng PNP, demanda. So hindi na mayo, no, hindi na mayo. Naluoy kita day General Tory, kag sa dalong, sila ang bombarded dito. Hindi na mga sa babaw, yung pinagusto lang lingwahe sa negosasyon. So, batayan natin utod kung ano ning ilang development pati kay Pastor Kibuloy. We're not saying no, guilty na si Pastor Kibuloy. What we're saying here is ang manner kung paano mag-perform ang atong gobyerno kangay sining mga kaso ni Pastor Kibuloy. No? Ti high profile nga tawo, high profile ang connections, ng taon natin kung hasta diin gid no kag dapat this is the time nga magpakita ang gobyerno utod no with the prodding of the people nga ang gobyerno naton is a government for all na wala sang pinilian utod gani ti mga balantayan tayo niya no nga mga development kay tiyan mo na siling tana nagligad tong ginatinguan sa iban nga madakpan lang si Pastor Apollo Kibuloy kay makuha nila tong 10 million dan to matiyag kuway guro sa makakuha sini kay surrender ang kuha mo. Pero may informant gid siguro kay do ka consistent sa PNP. May ara gid guro no. Ara gid siya. But kung taw mo it has also lead to the arrest of Apollo Kibuloy. Gina-arrest kita because once na surrender ka restore ka gid. Meaning basaan kita mo kabate kambal ni PNP spokesperson. Yung basaan kita sa iya constitutional right. Okay. But siya mong gin-arrest kita so custodial right niya. Gin-arrest kita. Okay. Miski nagpa-surrender siya, basaan ka gid sa nimo kinamatarong.
may kaptan ka na sa kung gobyerno, no? Ini-enforce ng warrant of arrest. No? Nagwa ka da sa lungga mo, balong ka nga, ginalakop ka, sa bla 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 bla. So in short, kinakop kita, no? So warrant of arrest ka, na-serve kita iya. So sadya ni Batayan ta the next nga, mayo naman si Senador Ontiveros sa Senado. Ang pinaka na umulomol gid siya ang House of Representatives. Ang House gina maayo nga ma-appear naman to siya. Dalon to siya kay para sa hearing. Ang taon ta. Yes. Kung hindi sa pagayoon sang House for a congressional inquiry kay may kaso na siya, that is for sure one of the bargaining. Na ginapangayo ni Kibuloy. Hindi na siya pagdala sa House. Once ang House magtanimi nga wala ba klaro gid nga ang House sulugoon sa Malacañang. Wala ba tayo Senado yun, hindi for sure si Senator Ontiveros siya manawagan ginaya. Okay? Pero kung ang Congress tayo ning gawakal ng mga congressmen naton humipos gani after sang surrender o arrest ni Kibuloy, kag hindi nila gani pagipatawag sa ila Quadcom o sa ila komitiba, sigurado gid nagipo sila. Amo na ang kondisyon. Kag klaro gid nga amo gid tuod ang basta pumuluyo nga ini nga mga pakilala nga leader sa pungsod naton, tuta sang Malacañang. Batayan tani utod. Kay pag-impose lang tani ang uyang ta nga manggad sang pumuluyo para ma-reveal who they are. If they are really sincere in delivering public service, ting mabalaan ni Otod. No? Yes, sir. This is a challenge sa pumuluyo nga batayan yun na. Kung mag-step up sila din, hallelujah, hallelujah, hindi magaling naguyang ang taxpayers' money na puslan ginasuldo ta sila, ginabenepisyo nila. Kaya after all, they're trying to portray their own role nga muna lang hustisya di iba utod grabe nga mga public hearings do mataga mo do ay nakatapusan. So let's see utod babatayan naton and we will keep let's be updated sa mga developments. Ako monitor ko na miski sa YouTube tanan nabatayan ko gid kay yes sir lang taon naton and then we can make a analysis kung ano ni gobyerno tatuod ni. Yes, sir. It's a government for the people. Diba? For the people, no? Diba? End of the people. Ang taon naton. Yes, sir. Kung ano gini ang pagpamalakad sa administrasyon ni Bongbong Marcos, kung seryoso gid man siya tuod, o kung hindi. Yes, sir. Anyway, sugpunan ta na yan, no? Kay wala tontang ila, sigurado may press con gini, I don't know kung i-present nila ni Kibuloy sa media, amo na gaton bantayan. Salamat gid attorney for the time. Thank you, Gid. Utod, salamat sa imo kag sa tanang tagpamate. Maingaga. Action Hotline. Mga balantayan, inino, atong maginhambal ni Attorney Viloria, mga basis to siya nga